Lahorijan Police Station angkang Jakhong niphai nerkep arni anerlo apor malom inut pinso Lahorijan alangroi along lang kachinglu dam ahut lang jangchok pusi pherangke pen birta longdun. Birta kelongdun ateng ke patumi anerlo apor Ashikul Islam arta ningkan krenerkep ajirpo atum pen Lahorijan alangroi along lang kachinglu bom ahut menmen pen avedet pusi kedam rappet ajirpo atum pen pachinipon. Ashikul Islam ke Lahorijan Notun Bosti along kedo Nur Mohammad asopo pusi pangthekpon. Tongsekot pen lang kevek thek atum pen un-an pen kiri asai dengponlo sita longponpedet. Aphi Khatkhati Police atum penta adim palidunsi lang kejangchok abang arpum kiriponji aphan Dimapur anatthu pen SDRF atum aphan hangsi kiri asai dengpondun. Sita ajo kangting pen ajok kiri ingtonkoksi pini Jakhong niphai sirkep arni adap porphai kep malom pen puthot kiri asai dengponthuji pusi birta ridunlo. Adap porphai sirkep ra chitim apor malom pen SDRF atum puthot lang kejang abangphu aphan kiri ketarlip asai dengponthusi adap porphai kre-isi apor malom kithitang abang arpum longpon. Lapen police atum aphan hodaiponsi Diphu DMCH anponsi postmortem asai klempondet aphisi ahem asor atum aphan hodaiponthuji pusi pachiniponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.